Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Mas Bro dan basis sahabat Dodi Satria. Selamat datang kembali ya di channel yang mengulas tentang herbal-herbal yang tentunya sangat menyehatkan tubuh. Sebagai referensi herbal yang bisa Anda jalankan untuk menjaga kesehatan maupun bagi Anda yang hari ini ingin diet. Nah, khusus di video ini saya ingin mengulas tentang masalah itu, yakni untuk menurunkan berat badan dengan alami, aman tanpa efek samping dan tentunya reaksinya bisa Anda rasakan dengan cepat. Tapi sebelum itu, jangan lupa ya untuk like video ini, share banyak-banyak ke media sosial Anda agar dilihat orang banyak dan bisa bermanfaat untuk kawan-kawan lain yang memerlukan. Nah, di sini saya sudah menyiapkan air putih ya yang nantinya menjadi satu bahan yang akan kita gunakan. Nah, kira-kira apa saja bahan yang kita perlukan di sini? Pertama-tama, yang harus kita siapkan lagi adalah blender. Ya, saya di sini menggunakan blender portable, tentunya lebih praktis daripada blender colokan listrik. Ya, karena ini bisa dibawa-bawa, kita masukkan dahulu air masak satu gelas. Kemudian di sini Mas Bro dan Mbak Sis bahan kedua yang kita gunakan adalah e, satu helai daun sup atau daun seledri. Nah daun seledri ini punya kandungan antioksidan yang tinggi yang sangat bagus sekali e, untuk tubuh kita ya, termasuk untuk menurunkan kolesterol juga bisa. Nah ini untuk menurunkan berat badan juga ampuh karena dia bisa Membuang lemak yang ada di dalam tubuh. Selain daripada seledri, kita menggunakan buah yang hari ini pasti sudah sangat familiar, ya, yakni buah semangka. Kenapa harus buah semangka? Buah semangka selain tinggi kandungan vitamin yang ada di dalamnya, dia juga punya kandungan air yang banyak dan serat yang tinggi. Tapi tidak banyak orang bisa e, memanfaatkan. Manfaat tersebut secara maksimal, ya, karena biasanya kita cuma hanya konsumsi langsung seperti itu. Padahal, agar hasilnya lebih maksimal, kita perlu menambahkan beberapa herbal tambahannya, yakni salah satunya dengan seledri. Dan, banyak orang juga e, setelah makan buah semangka ini, yang putih-putihnya pasti dibuang. Sebenarnya, salah sekali, padahal di putih-putih ininya ini banyak e, serat yang larut dalam air daripada yang ada di daging merahnya jadi serat terbanyak di buah semangka itu terdapat di dalam putih-putihnya ini nah kalau vitamin dan yang lainnya di merahnya jadi jangan salah Sebenarnya kulit hijaunya ini juga bagus karena mengandung klorofil zat hijau daun ya antioksidan alami tapi nggak kita gunakan kali ini ya cukup yang putih-putihnya ini aja Kurang lebih seberapa banyak tidak ada takaran khususnya, buat aja sesuai dengan selera ya. Ini kita buang terlebih dahulu kulit hijaunya bagian luarnya. Namun, kalau Anda mau gunakan juga boleh ya, tidak ada masalah. Atau, kalau mau gunakan hanya putihnya ini saja, ikut juga tidak ada masalah. Yang paling penting, jangan dibuang setelah sudah apa merahnya ini habis ya, ini padahal manfaatnya banyak terutama untuk menghilangkan lemak. Nah, kemudian Mas Bro dan Basis, di sini bahan yang terakhir yang kita gunakan adalah e, minyak zaitun. Minyak zaitun Anda boleh dapatkan di supermarket ataupun di toko-toko penjual bahan-bahan masakan. Ini minyak zaitun yang dimasak ya, bukan minyak zaitun kosmetik. Ya kurang lebih seberapa banyak cukup satu sendok makan. Lalu kita haluskan bahan-bahannya ini terlebih dahulu. Nah setelah sudah halus Kita masukkan kembali ya ke dalam gelas Bro, dan basis untuk menambah cita rasa menjadi lebih segar, kita boleh menambahkan perasan jeruk lemon. Kalau tidak ada jeruk lemon, Anda juga boleh menggunakan jeruk nipis. Ya, di sini tidak usah terlalu banyak-banyak, cukup satu irisan aja jeruk lemon, dan kita aduk kembali. Nah, ini siap untuk kita minum ataupun kita konsumsi. Saya merekomendasikan ini diminum tepatnya pada sebelum tidur malam, ya. Ataupun kalau misalnya tidak sempat, Anda juga boleh minum ini pada saat pagi hari sebelum Anda makan apapun. Jadi, setelah bangun tidur langsung bikin jus ini dan diminum. Kalau misalnya Anda tambahkan madu. Itu lebih bagus lagi hasilnya nanti. Nah, yang paling penting adalah rutinkan minumnya dan barengi dengan olahraga yang teratur, juga kurangi ngemil sekaligus kurangi makan makanan yang berminyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.